para hornear un pastelillo y hacer pizza con forma de gatos. ¡Ya! ¡Qué rico! ¡Qué emoción! Oye, ¿qué es esto? ¿Esto es un aderezo especial? Es un ingrediente especial, escurrigato. Anda, Katina me lo dio. Hace que todo lo que toca sea más grande. ¡Genial! Solo quiero olerlo. Esta tapa es difícil de abrir. ¡Wow! ¡Eso es un tomate grande! ¿Cómo vamos a hacer pizza con todos estos ingredientes grandes? Yo sé cómo. ¡Wow! ¡Wow! ¡Genial! También vamos a hacer grandes. Oh, será divertido tener este tamaño un rato. Ahora podemos hacer nuestras pizzas grandes. ¡Oh, sí! ¡Genial! Comencemos por extender nuestra masa en forma de caras de gatitos. También puedes girar y lanzar la masa de la pizza en el aire para estirarla. Lanzamiento de cola. ¿Y ahora qué, pastelillo? Extiende la salsa. Estoy usando salsa de tomate, pero puedes hacer cualquier salsa que te guste. Salsa de ajo blanco para mí. Usaré salsa barbacoa. El pesto es perfecto para mí. Bañaré la mía con salsa picante. ¡Ja, ja! Luego añade una capa de queso por todas partes y cubre con los ingredientes que quieras comer. Como estamos haciendo pizza en forma de gatos, haremos que los ingredientes se parezcan a la cara de un gato. ¡Oh, wow! ¡Riquísimo! Sin queso para mí, gracias. ¡Oh! ¡Oh! ¡Ja, ja! ¡Mira eso! ¡Qué emoción! ¡Me está dando hambre! ¡Mira eso! ¡Wow! ¡Sí! ¡Oh, táctico! Todas las pizzas se ven deliciosas. El último paso es cocinar las pizzas. Pídele a un adulto que ponga las pizzas en el horno. ¡Ya casi termino! ¿Qué tipo de pizza hiciste, Gatirena? Una pizza que se parece a un gato y a un pez. ¿Puedes verlo? Oh. Apuesto que sabrá gatástico como se ve. Y ya sabes lo que viene después. ¡Tenemos que comerla! ¡Wow! ¡Eso fue genial! ¡Típico! Parece que se acabó el tiempo de la gran magia. Espero que todos hayan guardado sitio para el postre, porque sorpresa, hice pizza de postre. ¡Oh, sí! ¡Gracias, pastelillo! ¡Es muy linda! Voy a agregar un poco de salsa picante a la mía. ¡Escurrigato! DreamWorks, la casa de muñecas de Gaby.